Шупашкарта пурӑнакансем тата хӑнасем асӑрхарӗҫ пуль ӗнтӗ. Юлашки вӑхӑтра хула урамӗсенче унта та кунта картинӑсем курӑнма пуҫларӗҫ. Ку уйӑхра Чӑваш Енӗн паллӑ 100 ҫынни арт-проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Николай Карачарсков, Праски Витти, Владимир Агеев, Андриян Николаев тата ытти те. Чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗле Чӑваш Ен историне паллӑ ҫынсене сӑнланӑ картинӑсем каласа параҫҫӗ. Тӗп хуламӑрӑн урамӗсемпе киленнӗ май кашни иртен-каян республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсемпе паллашма пултарать. Картинӑсене кирлӗ формата куҫарнӑ. Ун хыҫҫӑн ятарлӑ техникӑпа пичетленӗ. Ӑсчахсем, ертӳҫӗсем, ҫыравҫӑсемпе артистсем, спортсменсемпе вӗрентекенсем. Хӑйне евӗрлӗ куравра вӗсемпе ҫывӑхрах паллашма тата сумлӑ ӗҫӗсем пирки пӗлме пулать. Проектпа ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак ырӑ пуҫару хула урамӗсене илемлетнипе пӗрлех Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗн ячӗсене халӑх асӗнче упрама та пулӑшӗ. Кашни картина ҫумӗнче ӑнлантарса пани пур.